Kebangma hafang tangga faya fiaba chung tiprasa lukurongni o talikhana slaijangma nonglia tini bo hakino long traibeli dholai tripura bai khobjak moni bodro kamini lukurok belaino jungjalok khajak mabai tini bo hakino 48 koromsorani MLA khasuksa sikla MLA boldangsu 48 koromsorani tini nogotong yakarei watui siwi satung hiyakarei watui bokhrogo hole tini bo lukurongni jingjalno thangi naika tei kogrikha lukurongni je jingjal tongmano bonainai immediate samung najaknai kebo samung tangjaknai hini saikhnarka lukurok thanglai jukhlaina bagui sepsap manatui thanglai sukhlai manatui khe tini lukurongno kogrui o samungno daktino khlaijaknai hini kogrumani tiprasa kami amchani moni bodro kami lukurok thanglai suklai meyang tongmano tabuk jai jor khlaijakna bagui samung dakti khlaijakna bagui bo lukurongno kogrui kai feka khnani যে তিনি যে মনোয়ার ডেভেলপমেন্ট বিশন খবজা যে লংফ্রাই আর বিসি ফাইয়ে যে ওরা যে অমৃত সরকারের কাছে যে প্রজেক্ট চলে যাং মানে আবো সাকা দিকে যে লামা কোয়াক বাইয়ে যে সাকানে লোকর ফাইনাল থাংনার কষ্ট দং বাকে ফাইনো ফেকান আর ফাইনাল tabuk to belakhan bor kosto nongoi tongo ngai sing tabuk apoto to lama to sing rega bai khabi nai ngai te oro koekta ko tongo sora tongo ekoi sora no barbar cross no nangta nga do sing sin block thake sing tekha phainai je foot bridge sing khainan bagrinan bagita এমনি যে অমৃত সরবনে যে আবো যে কাইসা কনস্ট্রাকশন হয়তো ওভার অর্ডার কে আবো 25 লাখ নি হেনে খানামা নিলা আবো বসব actually abo to ang basu sisi ja jodi bo sin block ni thake no abo work na hasa mane ngai joto to ang sanu joto hingai jero rega medicine kha kintu jeta convergence work jeta tongmani 15 finance commission থেকে অবদান খাইজান দমন আবো খাইজাকো আবন লগে পিনাও জংজাল মুজাগে নহাতা lukurok thanglai suklai jani belai jungjala kasala jak borok ni sal busur nangno khomai problem solve mani motoi durga puja ni bisingono asa khlayo mane solpungan